täna üritad siis minna siia Maardu lähedale. Ma sellest sopajast muidu küle saan. Saabki see küle. Saab mõningi, seal on saapad autos. See nimelt on ikkagi karjäär, mitte ilu koht. Nii, siit läheb kena teerada, läheb mägede vahelt. Siin on isegi üks lõkkekoht jäetud. Aga siin on väga kaunis tegelikult, kuigi see on tehismaastik. Nüüd on küsimus, kuidas ma sinna saan. Nii, esimesed kevade kulutajad. See lojal või karjääril ei paista otsa käärt. Ja ma ei tea, kas ma sinna teisele poole saangi. Siin on siis uus karjäär ja selle mäe taga on vana karjäär. Noh, ja siin siis ongi. Tegelikult see rada lähebki nii kaugel, et ma ei viitsi lihtsalt seda käia. Ma pean tagasi minema. Siis ma tahan tegelikult sinna teisele poole minna ja ma ei tea, kus sinna saab täpselt. Selle teisele poole saada peaks jääma minema siit üle põllu, aga see näeb siuke kole kahtane välja. Sõitsin siis Jukmaad edasi ja proovin nüüd siit minna. Katsun siit. Nii, olen siis kuhugi jõudnud, siin on olemas ka teerada. Sinna tahan minna. Jõhmus vesi ja see kosk. Nii, takistus. Tuleb ületada see ookean. Ja seal peaks olema raba. Jõudsingi siis karjäärist siit. Rappa. Edasi siis kulgeb rada nagu mõõda seda karjääri serva, sest siit otse nagu läbi ei saanud. Mistavasti siit läheb mingi tee minema. Aga minema uurima, mis asi see on. Sellepärast, et see ei näita midagi maa-ameti kaart. Avastasin just, et see tee ei vii nagu kuhugi, vaid läheb olla järveäärde tagasi ja lund hakkas seda. Okei, olen siis tiiruga siin järveäärest tagasi. Tagasi pean nüüd mõõda seda kallas kuidagi saama. Ega siin midagi õudsat kaunist pole, aga päris lahe. Nii, lumesadu võtab maad. Olen siin vandijala karjääri siis praktiliselt teises otsas. Nüüd siit seda teed mõõda saaksin ma siis nagu sealt Tallinna poole tagasi. Ja künka otsa, et näha, kas siin on ka muid lähenemisteid kui sealt, kus ma tulin, üldiselt nagu ei ole. Nii, siin on kitse vabulad. Ja seal on kitse söögikoht vist. Nii, siit mõõda siis seda kallast kitse söögilauast mööda. Mul tee kulgeb, kui nad on ikka ägedat ragistanud siin seda paju.
Nii, matkatee siis on suurt viga. Kulgeb siin mõõda seda äärt. Nii, siin on lausa mingi puhke koht. Kuidagi saab siis siia ligi autoga. Siit siis. Kaunis. Järgmine kaunis lõkke koht siin. Siin on kuprad hoopis, mitte need kitsed. Või on need inimesed. Pidiks siin on näha, kui siin päris tugev lumesadu on. Olen jälle tagasi siin selle möödapääsmatu koha juures ja pean ronima sinna raba peale tagasi, kus ma ninali käisin. Nii, siit ise tehtud või ise tekelise kose juures ma siis lõpetan ka vist oma matka, sest siin lõpeb kohe see tee otsa. Ja suirdun mõnda muda teed tagasi oma auto juurde. Nii, hakkan tagasi jõudma ja Tallinnas läheb ka nagu ilm paremaks.